Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, wal mu'allif rahimahullahu ta'ala anhu wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa barakatihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ngaco ingsun kitab As-Siyam kelawan nyebut asmani Allah Ar-Rahmani kang welas asih ing dalam dunya lan akhirat. Ar-Rahimi tur welas asih ing dalam akhirat loko. Alhamdulillah wis kabehane puji iku lillahi kadui Gusti Allah. Iku lillahi keagungane Gusti Allah. Alhamdulillah wis kabehane puji iku lillahi keagungane Gusti Allah Rabbil alamin kang mengirani wong alam kabeh. Wassalatu lan utawi rahmat ta'zim. Wassalatu lan utawi tambahi rahmat ta'zim wassalamu lan rupa keselamatan iku ala sayyidina muka-muka tetep ing atase Gusti kita Muhammadin nyatani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khatimin nabiyyin. Itu bisa dibaca dua itu nggih. Khatamih bisa khatimih bi fathit ta wa kasriha, cuma yang lebih masyhur taknya lafat khatimi itu dibaca kasroh. Berarti yang lebih masyhur khatimin nabiyyin. Cuma boleh taknya berharkat fathah. Khatami bisa khatimi. Khatimin nabiyyin kang dadi pungkasane para nabi. Wa ala alihi lan muka ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa sahbihi lan sahabati Kanjeng Nabi ajma'ina hale sekabehane. Ajma'ina hale sekabehane. Wa ba'da lan ing dalam sawise mata qaddamah. Wa ba'da lan ing dalam sawise mata qaddamah fahadihi maka utawi ikilah al hadiratu fi dhihni. Fahadihi maka utawi ikilah al hadiratu fi dhihni. Fahadhihi maka utawi kila al-hadiratu fid dhihni. Ya Allah, iku risalatun kitab cilik. Mujizatun kang ringkes. Apa risalah? Jaat kang teko. Apa risalah? Ini bisa jadi hal, bisa jadi sifat ya. Kedudukan lafadz ja'a ini bisa berstatus kedudukan menjadi hal atau menjadi sifat atau naat ya. Kalau menjadi hal ya dan sifat itu kenapa? Alasannya karena boleh. Itu boleh. Boleh. Karena jatuh setelah apa? Nakirah kholisah. Itu boleh. Ja'at kang teko apa risalah bisa jadi hal. Ja'at hale teko bisa. Apa risalah? Karena alasannya jatuh setelah nakirah kholisah. Ya Allah. Ala ujalatin ing atase tingkat cepet min amriha saking perkara ni risalah tabahasu kang bahas apa risalah. Risalah mujizah itu kitab
kecil tapi ringkas. Yang dimaksud adalah kitab As-Siyam ini karya daripada Abdullah Sirajuddin Al-Husain, Asy-Syaikh Abdullah Sirajuddin Al-Husaini, yang bernama kitab As-Siyam ini. Di dalamnya membahas ba'di fadhailis siyami, saking sebagian piro-piro keutamaan poso, wa adabihi lan piro-piro adabi siyam, wa matalibihi lan anjuranis siyam, wa fawaidihi lan piro-piro faedai siyam, wa samaratihi lan piro-piro buai siyam. Jadi di dalam kitab As-Siyam ini dijelaskan tentang keutamaan puasa, adab-adab puasa, anjuran-anjuran puasa, faedah-faedah puasa, dan buah-buahnya puasa. Ya ta'allamu kang bisa belajar biha kelawan risalah mujizah sapa al-jahilu wong kang bodho, sehingga yang bodoh bisa mempelajari ini, bisa mampu untuk memahami dan mempelajari kitab kecil tapi ringkas ini, yakni kitab As-Siyam. Wa yatadzakkaru lan bisa ngiling-iling biha kelawan risalah sapa al-ghafilu wong kang lali. Begitu juga bagi orang yang lupa, pernah belajar, pernah memahami, pernah mempelajari kitab As-Siyam tapi lupa. Itu bisa menjadi mengingat kembali. Wa yatabassaru lan bisa niti-niti, bisa tambah meneliti, bisa tambah teliti biha kelawan risalah sapa al-aqilu wong kang pinter. Sementara kalau orang pintar mempelajari kitab As-Siyam ini bisa tambah meneliti, bisa bertambah di dalam penelitiannya. Wa qad kuntulan hale teman-teman ono sapa ingsun, wa qad kuntulan teman-teman ono sapa ingsun iku awudduh demen ingsun an absuta ing yen to meper sapa ingsun fiha ing dalam risalah al abhasa ing pira-pira pembahasan baston kelawan peper temen syafian kang sempurna. Beliau menginginkan kitab As-Siyam ini, ya, di dalam mengarang kitab ini, di dalam membahas di dalam kitab As-Siyam ini, ingin membahas sebuah pembahasan yang sangat sempurna. Wa ubayyinu lan menjelasake sapa ingsun fiha ing dalam risalah ahkam as-siyami ing pira-pira hukumi poso, bayanan kelawan penjelasan kafian kang nyukupi. Dan aku ingin menjelaskan dalam kitab risalah mujizah ini, yakni kitab As-Siyam, kata musannif, ya, ingin menjelaskan hukum-hukum puasa dengan penjelasan atau keterangan yang komprehensif, yang sempurna. Ghaira anna waqti mung wae anna waqti sak tenani waktu ingsun, cuma waktuku ini lam yattasi ora amut apa waqti lidzalika maring albastu wa tabyin bayanan kafian. Lidzalika maring mengkono albastu wa tabyin bayanan kafian. Hanya saja waktuku tidak cukup untuk menjelaskan dan memaparkan dengan penjelasan yang komprehensif. Fajama'tu mau pengumpulake sapa ingsun ba'dha ma ing sebagiani perkara hunalika, ya, hunalika kang tetep ing dalam mengkono panggonan fadhailus siyam ila akhirih.
Wala'allallaha lan menawa Gusti Allah taala halim luhur sapa Allah. Ya Allah iku yuwaffiquni paring pitulung sapa Gusti Allah ing ingsun fit tabaati ing dalam cetakan utawa cetakan asaniyati kang kaping pindho. Mudah-mudahan Allah memberikan taufiknya kepadaku pada cetakan atau pada cetakan yang kedua ila istiqsai jami'i dzalika maring ngatokake sekabiani mengkono-mengkono fadhail syiyam sampai menjelaskan keseluruhan ya tentang kesemuanya tentang keutamaan puasa, adab-adab dan fawaid-fawaidnya dengan lengkap. Masih ada keinginan sebetulnya. Ki Musannif masih ada keinginan untuk menjelaskan dengan penjelasan tentang keutamaan puasa, adab-adab dan fawaid-fawaidnya dan samarahnya. Inginnya untuk dilengkapkan dengan sempurna. Cuma karena waktunya tidak cukup. Inna Rabbi. Tapi mudah-mudahan dengan cetakan terbitan kitab yang kedua bisa menyempurna. Masih ada keinginan untuk mencetak yang kedua. Untuk mengarang kitab jilid kedua. Inna Rabbi sak tenani pangeran ingsun iku lasami'ud du'a yakti zat kang midanget wa mujibur raja'i lan zat kang moho nyembadani pengarep-pengarep. Masyru'iyatus shaumi utawi iki iku nerangake oleh den syariatake poso. Masyru'iyatus shaumi utawi iki iku nerangake oleh den syariatake poso. Hadzal maudhu'u utawi ikilah seselehan tema yahtawi iku mengku apa maudhu' ala fusulin ing atase pira-pira pasal. Bab yang pertama ya tentang masyru'iyatus shaum, disyariatkannya berpuasa. Syariatakina tentang puasa. Disyariatkannya berpuasa. Tema ini mengandung beberapa fasal, nggih. Al-faslul awwalu utawi fasal al-awwalu kang kawitan iku umumu tasyri'i syiyami sumrembai oleh den syariatake poso den syariatake poso li jami'il umami maring sekabiani pira-pira umat. Pasal yang pertama jelasake tentang tentang disyariatkannya berpuasa menyeluruh di jamil umam kepada seluruh umat. Tak cuma umat Kanjeng Nabi tapi umat-umat sebelumnya memang dikenai syariat yang namanya ibadah fardhus syiyam. Berdasarkan apa? Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala. Qala dawu sapa Allah Gusti Allah taala hale maulur sapa Allah. Ya Allah. Ing dawuh ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
artine ya ayyuhalladzina he wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina kutiba dan wajibake alaikum ing atase sira kabeh apa asyamu poso kama kutiba kaya oleh den wajibake alal ladzina ing atase wong akeh min qablikum kang saking sadurunge sira kabeh la'allakum menawa sira kabeh iku tatakuna padha takwa sapa sira kabeh berdasarkan firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 173 nggih. Ya Allah, faqad dallat hadhil ayat. Moko teman-teman nutuhake apa hadhil ayatu ikilah ayat al-karimatu kang mulya. Al-karimatu kang mulya. Apa ayat ala annasuyama ing atase sak tenani ing atase sak temeni poso iku syar'un syariat amun kang menyeluruh li hadhil ummati maring ikilah umat walisairil umamilan sekerini pira-pira umat qablaha ing dalem sadurunge ya Allah ya Rabbi ya Karim hadhil ummah. Ayat di atas ini dalam surah Al-Baqarah ayat 183 menunjukkan bahwa ibadah puasa ya ibadah puasa adalah merupakan syariat yang umum, syariat yang am li hadhil ummah ya bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga umat-umat sebelumnya. Makanya umum ayat kayak itu. Syariat am tak cukup hanya berlaku kepada umat Kanjeng Nabi tapi juga syariat akidah ke umat-umat sebelumnya kan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lam takhlu anhu syariatun samawiyatun. Lam takhlu ora ono anhu saking asyam opo syariatun. Syariat samawiyatun. Opo syariatun syariat samawiyatun kang bangsa langit. Artinya tidak ada ya satupun ya ibadah puasa yang syariat samawi, yang syariat yang berbangsa syariat samawi yang tidak ada ya syariat ibadah puasa tidak ada. Pokok mun beda istilah syariat samawiyah ani mesti di dalamnya beda hanya mah syariat ibadah puasana. Alasani li annahu krono sak temeni siyam iku maslahatun kebagusan. Basyariyatun kang bangsa menungso, asasiyatun kang bangsa inti utawa dasar. Alasannya karena ibadah puasa adalah merupakan kemaslahatan, kebaikan yang bersifat berbangsa manusia yang sangat mendasar, yang inti. Ya. Wa martabatu kamalin samawiyatin. Wa martabatu kamalin lan derajat kesempurnaan samiyatin kang dukur. Ini alasan yang kedua. Alasan yang kedua adalah pokoknya intinya ibadah puasa nikah adalah ibadah
syariat yang berbentuk samawi. Artinya tidak ada satupun ya yang bersifat ibadah syariat samawi yang di dalamnya tidak ada ibadah puasanya. Tak mungkin, mesti beda gitu. Alasannya ya karena puasa nikah adalah sebuah kemaslahatan untuk manusia sendiri, untuk kebaikan untuk manusia. Kebaikan yang bersifat berbentuk manusia. Kebaikan untuk manusia itu sendiri yang sangat mendasar. Yang kedua alasannya wa martabatu kamalin samiyatnya. Dan derajat merupakan derajat kesempurnaan yang sangat tinggi. Yursiduna nutuhake ing kita ila hadhihi hikmah maring ikilah hikmah. Sehingga ya karena menjadi derajat kesempurnaan yang sangat luhur di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka debuna Allah taala memberikan sebuah petunjuk kepada kita tentang hikmah dalam debuna Allah taala. Napa? Nyatani dawuh la'allakum tattaqun. Menawa sira kabeh iku tattaquna padha napa? Wedi sapa sira kabeh. Nikah hikmana puasa adalah bisa kita sampai kepada derajat yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tak ada satupun paling derajat paling tinggi kecuali hanya kita disampaikan oleh Allah ke derajat ketakwaan. Derajat umat Kanjeng Nabi paling tinggi ngoleh apa? Derajat pas sampai ben Allah dekat tingkatan ketakwaan dekat Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ayat nikah dalam surah Al-Baqarah la'allakum tablughuna bisiyamikum maratibat taqwa. Menawa sira kabeh iku tablughuna padha tumeka sapa sira kabeh bisiyamikum kelawan poso sira kabeh. Tumeka maratibat taqwa ing pira-pira pangkate ketakwaan. Maksudnya agar supaya kalian dalam ayat Kanjeng Nabi dalam ayat Gusti Allah debuna Allah la'allakum tattaqun kan maksudnya la'allakum tablughuna bisiyamikum maratibat taqwa. Agar supaya kita sebagai umat Kanjeng Nabi nikah bisa sampai kelaban sebab puasana kita itu sampai dekat derajat ketakwaan. Allati tantawi kang padha kelempit apa maratibat taqwa fiha ing dalem. Ya Allah ya Rabbi ya Karim. Fiha ing dalem allati apa alwiqayatu almani'atu. Apa alwiqayatu pengroksa utawa perlindungan almani'atu kang kokoh utawa banget oleh ngelindungi. Apa almani'atu kang kokoh utawa banget oleh ngelindungi. Wa wiqayatul jismi lan perlindungan jasmani minal amradi saking pira-pira piloro. Wa wiqayatul lan perlindungan wa wiqayatul jawarih lan perlindungan pira-pira anggauta minasyahawati saking pira-pira kedemenan hawa nafsu. Wa wiqayatul uquli lan perlindungan pira-pira akal minal afkari saking pira-pira pikiran minasyubahati saking pira-pira perkara kang serupa utawa ora jelas. Wa wiqayatul qulubi lan perlindungan pira-pira ati minal wasawisi wal aghyari la saking pira-pira pengeriduni syaitan.
wal aghyari lan pira-pira saliyane Gusti Allah. Nah, ini saya maksud. Jadi di mana cek pun ki musannif kala Syekh Abdullah Sirajuddin Al-Husaini derajat-derajat ketakwaan nikah, tingkatan-tingkatan takwa kaento terdapat di dalamnya perlindungan yang kuat, perlindungan sekuat, sekokoh, sebisa mencegah dan melindungi. Pertama, wiqayatul jismi minal amrad. Jadi munpon napanya mana tingkatan-tingkatan takwa ni kampun ekandi eraih kelaban umat Kanjeng Nabi beden sebab olehnya mereka itu berpuasa bulan suci Ramadan pas pada pak ketingkatan kintekan ketakwaan sehingga mereka semuanya akan mana mendapatkan perlindungan dan penjagaan dari Allah pengeraksa sangat kokoh, sangat kuat, ya, saya bisa mampu atau saya bisa dapat mencegah atau melindungi. Pertama, wiqayatul jismi minal amro, melindungi atau mencegah dari badan, mencegah badan jasmaninya, petenika itu pas ijaga ban Allah. Mulai dari ujung rambut sampai ujung kaki, ijaga ban Allah Subhanahu wa taala dari macam-macam penyakit. Jadi penyakit itu ini ketako, barokana apa asa. Angkana sesuai kelaban hadis Kanjeng Nabi, sumu tasihhu. Puasa sababna kapi cek pun Kanjeng Nabi tasihhu, maka bekal bana sehat. Jadi badan puasa menimadet mabunya terdapat bermacam-macam penyakit yang datang. Enggak. Tapi justru badan puasa bulan Ramadan, ben puasa-puasa luar bulan Ramadan, puasa sunat yang juraki ben Kanjeng Nabi, anika bisa menyehatkan jasmani. Bisa dipahami ya? Karena dengan bedena olehnya mereka itu berpuasa, ini akan terdapat perlindungan yang dapat mencegah dan melindungi badan dari semua penyakit. Nomor 2, wa wiqayatul jawarihi minasyahawat, dan dapat bisa melindungi, ya, perlindungan dari semua anggota, ya, dari keinginan syahwat. Jadi badan puasa secara otomatis bisa dapat mampu mereka itu menundukkan atau mencegah, meminimalisir, bahkan membackup aktivitas syahwatnya, dorongan syahwat untuk melakukan hal-hal yang menyelisihi syariat. Bisa melakukan kejahatan dan bisa tercegah badana puasa. Nah cecel lah, mulai lemes, tak kira mungkin lah intar madu emah. Paling si pedeng wa bental, leso lah saya keluar. Iya, leso saya keluar, lemes kepi, apalagi siang hari. Lebih baik pilihannya pas norok dawuh Kanjeng Nabi, naumus shaim ibadah. Tedu orang puasa yang ibadah. Tedu ibadah. Apa boleh nekuk tasbih? Mending guna nekuk tasbih, nekuk tasbih do berada tempo tapi tak putar. Maksudnya ya ike baik adik ke remaja tasbih, tahmid, takbir. Iya. Moga-moga puasa kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijadikan puasa yang bisa menghantarkan kita, membawa kita ke derajat ketakwaan. Paling inti dasar ketakwaan adalah melaksanakan segala apa yang diperintah dan menjauhi larangan-larangannya. Mampu kita, Mas.
Nah, itu hikmahnya, fadilahnya daripada keutamaan berpuasa. Wa wiqayatul uquli minal afkar. Yang ketiga, dapat melindungi akal dari pikiran-pikiran yang tidak jelas. Simar-samar, simang remangnya nih sobu. Sesubhat. Boleh santri boleh pun nggak mungkin ajunan. Parapan proses tolabul ilmi, bodoh subhat si tak jelas udah tung bertebaran di dalam otak nih, leng wit ambuan jo yo bodoh lah. Ini kalau lepas itu jadi. Mun puasa boleh terima, insyaallah kita lepas. Sehingga otak pikirannya jernih, suci, hatinya suci, perasaannya suci, saja bersih dari pikiran-pikiran yang tidak yang dapat mengganggu aktivitas kalian di dalam tolabul ilmi. Apa boleh mikirin yang bini, mikirin yang laki ada. Lah fokusnya deh. Paham ya? Wa wiqayatul qulubi minal wasawisi wal aghyar. Yang keempat, dapat melindungi badana ibadah puasa seelakoni kor ya. Nah, are Nabi pondok pak kama kom derajat ketakwaan la'allakum tattaqun ikole ben kok. Are bisa mampu melindungi hati ya, wal minal wasawisi wal aghyar. Ya. Aten gelak jagaan Allah. Dapat bisa melindungi hati kita dari was-was, dari penuh keraguan, kewas-wasan, dan wal aghyari, dan selain Allah Subhanahu ya. Insyaallah sayattadihu kama sayattadihu koyo oleh bakal pertelo, koyo oleh kang bakal pertelo opo ba'du dzalika sekapiani sebagiani mengkono mazkur minal wiqayat insya Allah mun ngersakake sapa Allah Gusti Allah taala hale luhur sapa Allah. Ya Allah, sebagaimana nanti penjelasan akan dijelaskan insya Allah. Wa mimma lan iku saking keterangan ya dulu kang nutuhake apa ma ala faridatis siyami apa ing atase pira-pira wajib poso. Apa ala faridatis siyami ing atase wajib poso. Ngono ya. Apa ala faridatis siyami ing atase wajib poso lada jami isyara'i ing dalem ngersani ya sekabehane syariat al ilahiyati kang bangsa kepengiranan. Salah satu keterangan ya yang menunjukkan disyariatkannya berpuasa, diwajibkannya berpuasa lada jami isyara'i al-ilahiyah untuk seluruh ya syariat-syariat yang berbentuk ketuhanan. Ini termasuk dalil maksudnya. Dalil-dalil yang menunjukkan kewajiban di dalam melaksanakan atau menunaikan ibadah puasa di bulan suci Ramadan. Ini termasuk daripada dalil ya untuk seluruh umat, seluruh syariat yang berbentuk ketuhanan. Salah satunya adalah al-hadis alladzi rawahu at-Tirmidzi utawi hadis rawahu alladzi rawahu kang riwayatake ing hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi. Terdapat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmidzi. Anil Harisi saking sahabat
sahabat Haris al-Asy'ari radhiya mugi-mugi ngaridoni sapa Allahu Gusti Allah anhu saking Al-Haris al-Asy'ari. Qala hale dawuh sapa Haris al-Asy'ari ing dawuh qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dawuh sapa utusani Gusti Allah tegesi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ing dawuh innallaha tabaraka wa ta'ala sak temeni Gusti Allah tabaraka hale moho ya Allah ngundak-ngundak kebagusani wa ta'ala lan hale maulur sapa Gusti Allah amara iku merintah sapa Gusti Allah bi Yahya amara iku merintah sapa Gusti Allah Yahya ing Nabi Yahya bin Zakaria nyatani putrani Nabi Zakaria alaihi ma assalamu iku muka tetep ing atase Nabi Yahya lan Zakaria assalamu utawi keselamatan. Merintah bi khamsi kalimatin kelawan 5 piro-piro kalimat. Bahwa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Yahya ya bin Zakaria memerintahkan 5 hal, 5 poin, 5 hal. Ayya'mala ing yen to ngelakoni utawa amal sapa Nabi Yahya bin Zakaria biha kelawan khamsu kalimat agar supaya Nabi Yahya Nabi Yahya itu untuk mengamalkannya. Perintahan Allah 5 poin, 5 hal agar supaya beliau untuk mengamalkan 5 poin tersebut. Wa ya'muruh dan yanto merintah sapa Nabi Yahya bin Zakaria Bani Israil ing kaum Bani Israil. Ing kaum Bani napa? Israil. Ayya'malu ing yanto padha ngamal sapa Bani Israil biha kelawan khamsu kalimat. Ya Allah. Dan beliau Nabi Yahya selain Allah memerintahkan kepada Nabi Yahya bin Zakaria untuk melakukan 5 hal, untuk mengerjakan 5 hal itu, begitu juga Nabi Yahya bin Zakaria itu memerintahkan juga menyuruh umatnya kaum Bani Israil untuk juga melakukan atau mengamalkan 5 hal itu juga. Fajama'a moko ngumpulake sapa Nabi Yahya bin Zakaria annasa ing manungso fi Baitil Maqdis ing dalam Masjid Al-Aqsa. Fi Baitil Maqdis ing dalam Masjid Al-Aqsa. Famtala'a moko dadi kebak penuh apa al-masjidu masjid. Wa qa'adu lan padha lungguh sapa ya Allah ya Rabbi ya Karim. Wa qa'adu lan padha lungguh sapa annas ala syurafi ing atase otabe kaum Bani Israil ya ala syurafi ing atase pira-pira teras panggoni. Dan Nabi Yahya bin Zakaria itu mengumpulkan, memerintahkan agar supaya berkumpul di Masjidil Aqsa. Sehingga semuanya masyarakat atau kaum Bani Israil pada saat itu berbondong-bondong hadir ke Masjid Al-Aqsa. Sampai masjid itu penuh. Dari penuhnya sampai beliau duduk ada di teras masjid. Saya maksud asyuraf kayak itu
wa huwa a'la asyai. Tuti bodo eloteng. Eloteng lantai teras ya bodo iatas. Iatas Mas. Dari saking penuna. Dari saking kebeen hadirnya kaum Bani Israel atas perihal undangan perintah yang disampaikan oleh Nabi Yahya. Faqala nuli dawuh sapa Nabi Yahya. Ing dawuh innallaha ta'ala amarani bi khamsi kalimatin an a'mala biha. Sak temeni Gusti Allah Ta'ala iku amarani merintah Gusti Allah ingsun bi khamsi kalimatin kelawan 5 pira-pira kalimat an a'malah ing yen to ngamalaki sapa ingsun biha kelawan khamsu kalimat wan amurakum lan yen to merintah sapa ingsun lan yen to perintah sapa ingsun ing sira kabeh anta'malu ing yen to padha ngamalaki sapa sira kabeh bihinna kelawan khamsu kalimat. Lalu beliau ketika sudah berkumpul di Masjidil Aqsa kaum Bani Israel, langsung beliau berpidato menyampaikan bahwa berkata Nabi Yahya dengan perkataan innallaha ta'ala amarani bi khamsi kalimat. Perlu diketahui wahai umatku jawab Nabi Yahya, wahai kaum Bani Israel, bahwa Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan aku terhadap 5 hal untuk aku amalkan, dan aku juga perintahkan kepada kalian semua kaum Bani Israel anta'malu bihinna, untuk juga mengamalkan 5 hal yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa satu itu? Apa 5 hal itu? Yang pertama, awwaluhunna utawi kawitani khamsu kalimat iku anta'budullaha anta'budu allaha wa la tusyriku bihi syai'a. Iku yen to padha nyembah sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah, wala tusyriku lan ora nyekutuake sapa sira kabeh bihi kelawan Gusti Allah syai'an ing perkara apa wae. Syai'an ing perkara apa wae. Jadi poin yang pertama perintah Allah pertama adalah katanya kalian harus menyembah Allah dan jangan sekali-kali kalian menyekutukan dengan sesuatu apapun. Tidak boleh menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Wa inna masalaman krono sak tenani perumpamaani. Krono sak temeni perumpamaani wong asyraka kang nyekutuake sapa man billahi kelawan Gusti Allah iku kama sali rajulin koyok perumpamaani wong lanang ishtara kang tuku sapa rajul abdan ing kawula min khalisi malihi saking murnini pondoni rajul bidahabin tuku kelawan mas bidahabin kelawan emas awarikin utawa perak. Faqala nuli dawuh sapa rajul hadhihi utawi ikilah dar iku dari omah ingsun. Wa hadhihi lan utawi ngamal iku amali amal ingsun. Fa'mal moko ngamal sira wadilan bayar sira ilaya maring ingsun. Fakana moko ana sapa abet iku ya'malu padha kerja sapa abet wa yu'addilan bayar sapa abet ila ghairi sayyidihi maring liyani gustine abet. Fa ayyukum moko utawi endi-endine sira kabeh iku yarda ridha sapa ayu ayakuna ing yen to ana
Ya Allah, abduhu sapa kawulani ayun kadzalika iku koyok mengkono-mengkono wa yuaddi ila ghairi sayyidihi ila akhirih. Jadi perumpamaan orang se menyekutukan Gusti Allah inggih panika agati orang laki se membeli budak, membeli hamba sahaya murni dari hasil hartanya sendiri, baik dibeli dengan proses dengan emas atau dengan apa? Perak. Lalu kemudian si majikannya yang membeli tadi itu, ya, yang membeli budak itu mengatakan faqala hadhihi dari, ini rumahku, wa hadhi amali, dan ini pekerjaanku, ya, fa'mal wa addi ilayya, maka kamu harus, wahai budakku, ini pekerjaanku, ini amalku, ini rumahku, maka kamu harus bekerja untukku, bukan untuk orang lain. Apa yang terjadi? Fakana ya'malu wa yu'addi ila ghairi sayyid. Kemudian ini perumpamaan. Super aneh ketika ada budak, mun beda budak bekerja beraktivitas, ya, yang dilakukan oleh seorang budak bukan untuk dipersembahkan kepada majikannya, kepada orang lain. Perasaan je, membuat perasaan enggak kepada majikannya? Membuat perasaan. Iya benda. Maka fa ayyukum yarda ayyakuna abduhu kadzalik. Ya. Adakah di antara kalian ya ibn gela ridho jika hambanya itu berbuat sedemikian itu? Berbuat melakukan sesuatu pekerjaan yang pekerjaan itu bukan untuk majikannya, tapi untuk orang. Adakah di antara kalian itu ridho? Tidak mungkin ridho. Misalnya benar di pembantu, bejenis asapuan untuk romana cerekena, romana majikena. Begitu juga ke Allah Subhanahu wa taala. Jangan sekali-kali menyekutukan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah sudah menyediakan kepada kita, ini adalah bumiku. Pergunakan bumi ini sebaik mungkin. Kamu ini tugas ciptaanku, jaibun Allah ban kau tu apa jeng, kau tu salat, itu semua temata lillahi ta'ala. Itu gunakan salat itu, pekerjaan salat itu karena aku, untuk aku, jaibun Allah. Segala ibadah aktivitas apapun ibadah karena Allah. Pas beun moro-moro di atas permukaan bumi menyekutukan semua aktivitasnya bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Disekutukan Allah Subhanahu wa taala. Pegel je Allah. Sampai dari pegel karena Allah, tidak ada satupun dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Semuanya diampuni kecuali ada hamba Allah yang menyekutukan Allah. Innallaha la yaghfiru innallaha ayyushraka innallaha innallaha ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah sekali-kali tidak akan mengampuni, ya, dosa dan kesalahan orang yang menyekutukan Allah. Tak esok tak nyepora Allah. Tidak akan mengampuni Allah SWT terhadap dosanya orang yang menyekutukan Allah SWT. Dan Allah akan mengampuni semua dosa-dosa selain syirik kepada Allah. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dan Allah akan mengampuni sebesar apapun dosanya
kecuali syirik itu semuanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali hanya menyekutukan Allah Subhanahu wa taala yang tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya perumpamaan pertama, menyembah Allah, jangan sekali-kali kalian sebagai hambanya untuk menyekutukannya. Ini perintah poin yang pertama. Berarti pada syariat seifekta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam poin yang pertama adalah apa? Rukun Islam ada berapa? Dalam rukun agama, kecepon dalam syariat Kanjeng Nabi ada rukun agama, bertelok Islam, iman, Islam pertama adalah bersyahadat, membaca 2 kalimat, artinya bersaksi di dalam beriktikad dalam hati kita bahwa tidak ada Tuhan yang berhak untuk disembah kecuali hanya Gusti Allah, dan bersaksi bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, wa innallaha ta'ala, lan sak temeni Gusti Allah taala iku amarakum perintah Allah ing sira kabeh bisolati kelawan nglakoni salat. Sekaping 2, ya Allah merintah akan Nabi Yahya dan kaum Bani Israel pada saat itu memerintahkan kepada kalian untuk dengan melaksanakan atau mengerjakan salat. Fa idza shallaitum, moko ing dalem ari kalani padha salat sapa sira kabeh, fala taltafitu, moko ojo noleh sira kabeh ketika kalian mengerjakan salat, jangan sekali-kali menoleh. Fa innallaha, moko krana sak temeni Gusti Allah iku yen subuh ju menengaki innallaha lan fa innallaha, moko krana sak temeni Gusti Allah iku yen subuh ju menengaki sapa Gusti Allah wajhahu ing peningali Allah liwajhi abdihi maring wajahi kawulani Gusti Allah fi sholatihi ing dalam sholati abad malam yaltafit ing dalam selakinin ora noleh sapa abad. Artinya alasannya kenapa kok perintah sekaping 2, poin yang kedua ya, poin yang kedua dari 5 hal yang diperintahkan oleh Allah yang Allah perintahkan kepada Nabi Yahya adalah mengerjakan salat. Tetapi zaman Nabi Yahya juga diperintah ngelakoni salat. Salat dan puasa juga termasuk apa? Syariatun samawiyah, syariat yang berbangsa langit. Di langit perintah syariat ketetapan perintah dari bangsa langit. Walaupun dalam kitab I'anah disebut lagi kan, walam tajtami hadhil khamsi li ghairi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun pada dasarnya kaifiyah ya mengenai jumlah salat itu sebelum Kanjeng Nabi nikah tidak sekomplit, tidak dikumpulkan menjadi 5 waktu. Tak pada agak niki Kanjeng Nabi. Cuma intinya apa ada? Salat duhur beda, salat asar beda, subuh beda, maghrib beda. Cuma terpisah. Ya, bal kanat mutafarriqatan fil anbiya. Berpisah-pisah di zaman nabi-nabi sebelum Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasubhu salatu Adam. Subuh ngak gelak kira. Kira syariat Nabi, syariat akidah kan Nabi, wajib aki, fardu aki, as-salat subuh
Mana Nabi Adam alaihi salam. Asar sobung. Maghrib sobung. Apalagi Isya subuh. Ini zaman Nabi Adam subuh tok. Masalah subuh tok. Wal duhru salatu Daud. Sementara mun duhur zaman Nabi Daud. Wajibaki syariataki kangkui as-salat duhur. Berlakuaki dengan Nabi Daud alaihissalam. Wal asru salatu Sulaiman. Sementara mun salat asar nikah syariataki dengan Nabi Sulaiman alaihi salam. Nikah jelasaki ning kitab I'anah syarah daripada Fathil Mu'in. Sahih 12 juz tom. Kemudian wal maghrib salatu Ya'qub. Sementara mun salat maghrib farduaki bi Gusti Allah dengan Nabi Ya'qub alaihi salam. Itu tiba ada pun salat maghrib, isya subuh ni kau berada sebelumnya kanjeng. Cuma mutafarriqah, terpisah. Tak jadi satu. Wal isya salat Yusuf. Wal isya'u salatu Yunus. Sementara adapun salat isya anika syariataki bi Gusti Allah untuk Nabi Yunus ben umat. Saat isya menolong. Lenale kana kanjeng Nabi, semana kanjeng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam 5 waktu itu jadi sah disempurnakan bi Allah Subhanahu wa taala semana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga nanti lema bektoh. Nah, walaupun secara sebab musababnya karena adanya peristiwa Isra wal Mi'raj dari 50 rakaat sampai dari 50 bektoh sampai 5 bektoh. Ikurangi sampai 5 bektoh. Artinya kanjeng Nabi benih mengubah syariat dari nabi-nabi sebelum, justru menyempurnakan. Sampurna karena puncak zaman kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah salat kento cepon ning Allah Subhanahu wa taala merintah deka Nabi Yahya bendaka kaum Bani Israel pada saat itu perintah kanggo mendirikan sianya masa salat. Mun as-salat cek nolah fa idza shallaitum fala taltafitu cek nolah noleh. Cek oleh ke kanan, oleh ke kiri. Apa lagi pas gerak ta nang cekli-cekan antara si kanan dan si kiri. Tak gutian pun seganjaan. Apa tendang-tendangan gitu lah. Masuk ke firman Allah di kitabun Allah fawailul lil musallin. Mana salat kau tu fokus memusatkan pandangannya ya bagaimana kita harus memusatkan pandangan kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai kita, mata hati kita, perasaan kita, bahkan kepala zahir kita noleh. Sebab ketika saat kita memusatkan jaipun ning tebun kan to ning hadis kanjeng Nabi, fa innallaha yansubu wajhahu liwajhi 'abdihi fi sholatihi ma lam yaltafit. Karena Allah Subhanahu wa taala akan memusatkan juga pandangannya terhadap hambanya ketika hambanya itu ketika saat waktu salat tidak noleh. Maka memusatkan juga konsentrasi. Allah Subhanahu wa taala. Dadi mun panjenengan telo diperhatiake ben Gusti Allah. Terandi fokus dari pandangan Allah deka beuna. Selalu mantau beuna Allah dengan pandangan ridhonya, dengan pandangan rahmatnya, taufik inayahnya. Masya Allah. Mun as-salat cek noleh. Khusyuk, walaupun khusyuk dan khudu dalam syariat kata mazhab fikih tidak ada syariatnya. Tidak termasuk rukun
Rukun apa? Salat. Tidak termasuk rukun salat. Tapi kalau ulama tasawuf membagikan juga bagian daripada rukun salat. Tapi secara kacamata fikih tidak. Wa amarakum bisyam, poin yang ketiga, lan perintah sapa Allah ing sira kabeh bisyami kelawan ngelakoni poso. Fa inna masala dzalika krana sak temeni perumpamaane mengkono shaim. Kama sali rajulin kaya perumpamaane wong lanang fi isabatin ing dalam kumpulane menungso. Ing dalam kumpulane menungso. Dalam kumpulane menungso ma'ahu iku sertani rajul ya Allah surratun utawi kantong fiha iku tetep ing dalam surah miskun utawi lengu misik fakulluhum moko utawi sekabehane isabah iku yu'jibuhu nggawaake ambuni misik ing kulun yu'jibuhu iku nggawaake ing kulun apa rihuha ambuni lengo misik ya rihuha apa ambuni lengo misik wa inna rihah krana sak tenani wa inna rihas shaimi krana sak tenani ambune wong kang poso iku atuya buluih wangi indallahi ing dalem monggo Gusti Allah min rihil miski tinimbang saking ambuni misik. Ya Allah wa amarakum dan merintah sapa Gusti Allah ing sira kabeh bisadaqati kelawan sedekah fa inna masala zalika krana sak temeni perumpamani mengkono wong kang sedekah iku kamasali rajulin kaya perumpamane wong lanang asarahu kang nawan ing rajul sapa al adu musuh fausaku moko nalenin ya fausaku moko nalei ya naleni ya fausaku moko naleni yadaihi ing sapa iku ya sapa al adu yadaihi ing tangan luruni rajul ila unukihi maring ya Allah kuluni rajul wa qaddamuhu lan padha ngecukake sapa al adu ing rajul liyadribu ya Allah supaya arep mukul sapa al adu unuqahu ing kulune rajul faqala moko nuli dawuh sapa rajul ing dawuh ana afdi minkum bil qalil wal katsir ana utawi ingsun afdi iku afdi nepusi sapa ingsun minkum saking sira kabeh bil qalili kelawan barang titik wal katsiri lan barang akeh fafada moko nepusi sapa rajul nafsahu ing awak dhewe ni rajul minhum saking al adu wa amarakum lan merintah sapa Gusti Allah ing sira kabeh antadzkuru ing yen to padha zikir sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah. Ini poin yang kelima. Allah memerintahkan kalian yaitu Nabi Yahya untuk senantiasa banyak berzikir kepada Allah. Fa inna masala dzalika krono sak temeni perumpamani mengkono ya Allah zikir ing Allah iku kamasali rajulin iku koyok perumpamane wong lanang kharaja kang metu sapa al adu musuh fi isrihi ing dalem burini rajul
siroan hale inggal-inggalan. Artinya sampai dikejar, sampai orang yang dikejar-kejar musuhnya. Itu namanya kharajal adu fi ithrihi siroan itu. Hatta atah, sehingga teko sapa rajul ala hisnin ing atasi benteng, hasinin kang kokoh. Jadi perumpamaan orang seadikir ke Allah, jadi perumpamaan orang laki keluar ya. Saya mau sono keluar sampai orang-orang yang banyak berzikir itu dikejar-kejar musuhnya. Sampai dikejar-kejar musuhnya. Sampai orang yang berzikir itu mendatangi satu benteng yang kokoh. Benteng masuk ke dalam benteng yang kokoh, yang kuat. Fa ahraza moko ngerokso sapa rajul nafsahu ing awak dhewe ni rajul minhum sangking al adu, sehingga dia bisa selamat dari kejaranmu musuhnya. Ini kan perumpamaan. Semakin banyak berzikir kepada Allah, maka semakin dia mempunyai benteng yang kuat. Diibaratkan masuk ke dalam satu ruang, satu bangunan yang bangunan itu kokoh dan kuat sebagai benteng untuk bisa selamat dari serbuan atau kejaranmu musuhnya. Kadzalikal abdu, hale koyok mengkono rajul, al abdu utawi kawula la yuhrisu iku la yuhrisu ora bisa ngerokso sapa abet nafsahu ing awak dhewe ni abet minasyaitani saking syaitan illa bidzikrillah kejaba kelawan zikir ing Gusti Allah taala halimah lurus. Dalam hal tersebut seseorang itu tidak akan bisa selamat ya. Orang nikah tak bisa selamat dari godaan syaitan kecuali orang tidak bisa selamat mon dalam atinah perasaan nah ki lesan nah di tiatin sedejena mengingat Allah Subhanahu ahli adzikir ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Manggana fadilan orang adzikir ni tak kempang kesoropan Cin justru cin tak ko mon semak maksa kata non saya ahli zikir kita saya para nabi Allah SWT. Pasera boleh pewarisan nabi ulama ben aulia pasera boleh ki santre secakang adzikir cenika saya terhindar dari godaan syaitan. Ben absa paling rendana absa tak gempang itu Pak absa. Jadi nak santri mun banyak itu Pak absa lagi bini berarti jadi kayak dikir ke orang. Karena perumpamaan orang saat dikir ini kepada orang kejar-kejar musuhnya lalu kemudian dia masuk ke satu tempat ke benteng yang sangat kokoh sehingga dia selamat dari kejaran musuh. Paham nggih? Maka kadzalikal abdu, begitu juga hamba. Hamba itu tidak akan bisa selamat dari godaan syaitan kecuali bisa selamat mon banyak adzikir ka Gusti Allah, zikir nyebut asmana Allah, zikir Allah, berzikir dengan melafadzkan asmaul husna, sifat-sifat Allah sesangang bolosa sanga otabalebat napa boleh zikir macam tasbih mau tahmid takbir tahlil mau selawat dekat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berniat zikir hong bilahong ada benih ngusir setan jadi kan mendeteng setan tikir paling utama bulan Ramadan tikir paling utama ada boleh kecuali maos
Al-Qur'anul Karim. Paling apa sesantri kudu hatam sekalian. Sebelum liburan hatam sekalian. Jadi ngalak dujus pun malam. Sehari semalam ngalak dujus. Paham nggih? Ngalak kenapa? Dujus. Ngabusaki tak tedung semalam nak kena jagongan ngopi rokok. Aduh, tak makmur di masjid. Binian gigi mari cerupa apa budi kamar. Tenggu gigi menter paling kuat sareng Allah Subhanahu wa taala. Ayo berlomba-lomba diisi dengan bermacam-macam ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala di bulan suci Ramadan. Amin Allahumma amin. Fasiyamu masyru'un lada syara'i'illahi ta'ala wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك